Azul, ansuf yes-wen ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirtin. Akken tuɣem tanumi, d la chaîne i d-yettawin ɣef uẓuḍ d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. La vidéo n wass-agi ad tt-id-nessekles, wakken ad neẓẓu snat tleqqamin uzemmur d snat les plaques mil. Qqimet did-neɣ ad d-twalim ihi. Ah, ur ẓriɣ mliḥ ttnadiɣ. Wagi d la plaque mil ihi. Bas. Wagi ad tejmeɛ akal. Aman. Aman ad tejmeɛ, mačči d akal. Anwa amkan n ttelqim i d-nekkes deg-s. Ruḥ ciṭuḥ ar dagi, filmi-tt yakan. Ad nɛawed ttnaṣer-agi. Akken. Sismiḥ ciṭuḥ n waman ad yeffeɣ lliɣ. Aha daɣen neẓẓu-d tagi. S leɛqel kan d-awal ɣur-s. Ḥseb acḥal n ttjur ass-agi ẓẓad-ik. Aha, s-neɣz ɣef uṭuc. Rah le 23 novembre yeswa wakal. Aha. Ḥuzaɣ-tt. Ad jemɛeɣ aman. Ad s-nesmiḥ ciṭuḥ n waman s yeffeɣ lliɣ. Ad terbeḥ. Tzemrem ur teswayem ara, mi nekk swayeɣ-tt i wakken ad tt-yeffeɣ lliɣ. Tura d ccetwa. Aql-aɣ le 23 novembre. Puisque llan waman ad tt-ḍeggreɣ ciṭuḥ n waman. akka, filmi-d ar dagi, dagi terɣa, disparaît akk. Mi terɣa akkenni, atan tuɣal aseggas-agi d-tuɣal. Ad tt-gezmeɣ, ad ǧǧeɣ ɣef yiwen. Dagi ruḥen akk. Di ṭṭerf ad ten-kkseɣ. Ad ǧǧeɣ kan. Ǧǧeɣ sin-agi waqila, ǧǧeɣ truḥ ɣef sin. Ɣef yiwen. Ǧǧeɣ kan wagi. Wagi yeḥwaǧ, iɣaḍ-iyi mi d wagi kkseɣ. Ad neẓẓu cṭuḥ n ticcert. Ticcert tazeggaɣt. Ur tekcim ara aṭas di leḥcic, kan akka, hat. Xdem-as-d iri. Akka, hat, kan akka tella. Ufiɣ-tt deg uxxam temɣi, ticcert-nni tazeggaɣt. Meqqar puisque rẓent ttjur-agi, i d-sɛeddiɣ dagi. Ad d-tban. Voilà. Nerna la ligne nniḍen. S wakka, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ teɛǧeb-awen u tesfaydem deg-s. Likit, partajit, tarum-d tamiwin i wakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest i wakken ad d-nesseklas ugar les vidéos. Tanemmirt, qqimet di talwit.